Oke guys, selamat datang di channel. Ini namanya si Koplek Getas. Nah, ini Asep paling viral yang selalu bermusim. Asep plastik Sep genja. Kenapa mukanya pada ditutupin? Aduh. Nah, ini Purnomo. Kotor goblok. Moni. Ini Moni goblok. Ini mah gak pemain di patah di set. Halo. Iya, boy. Ini berada di kawasan Pontol. Betul. Oh, iya. Oh, balik desa. BS-an? BS. Karena BS. Terus piro kurine? 18 ya. Bening kuwi sih. Iya. Nih yang akan dicor jalan ini dari